Je tu ďalšia série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole čísla 1. Две машины, 20 машин. Dve auta. 20 aut. Štyri auta, 40 aut. Четыре машины, 40 машин. 30, 40, 50. 30, 40, 50, 10, 20, 30. 10, 20, 30. 20, 30, 40. 20, 30, 40. Je to budova číslo 50. Це будинок номер 50. 4 машини, 40 машин. 4 авто. 40 авто. 50 студентів. 50 студентів. Це номер 20. То є число 20. Пятьдесят студентов. Пятьдесят студентов. Двадцать. Двадцать. Тридцать. Тридцать. Четыридцать. Сорок. Мені сорок років. Я мам 40 років. Тридцать. Тридцать. Четыридцать. Сорок. Пятьдесят. Пятьдесят. Мені вже 30 років. Я мам уж 30 років. Два роки. Два роки. 20 років. 20 років. Перфектно.